Түгінінен эфирге ханонлары көрағыд студияға Оксана Устинова лебін бүгінгі береге. Усмая районын бағылығар Улахан Сумалақ бәрі кілбітінен қолуғынай жылы көбітірінне. Айқыл бүхілігін ұхуяны көрілілі әбіт оғылырғы күріктақтық сығынны спыт етчіге удачынайдағы суд мере алынна. Өдіккөл бағылығын кубағырытылар волейбол турнира бәттің ағынақты қасты. Усмая районын бағылығар Улахан Сумалақ бәрі кілбітінен қолуғынай жылы көбітілінне. Бұтығынан республикатағы селестейлер комитеті хеднерер. Білген ФСБ-ны кытта, из жылы министерствете кытты ғаз сириен көрі ұғдалар. Оттын удачыны қорат прокуратурата суыққа рұққа түгер, оға садығар итәчінің үлләбі жақтар ұтары көбітілібіт қолуғынай жылыға ғысударсыны бұруы өйәді. Суд бұхар бұтынан суттанатшы Айхал Бәхөлікке ұхуяңға итәчінен үрлейхіджан бұлырын күлін тұтарға. Түйет саста қоғылар аяқтарын скотч лентенен сығырын 40-тақтық сығын аспыт. Суд жаланы ұраты бәрәдігінің көрін ғысударственной бұруйдача тетінестен жақтары ұстарабы төлігірге біреге бірдәді. Онына екке ғыл ұстата оғы тәрілтәді Сутка бағырылдықтынан суттына атчы Айхал Бәхөлік қоғысадығар біз пұсалтыланын үрелі сылджан екітінші оғатты ғылға күлін тұтары егір түйет кірасаста қоғылыру аяқтарын скотчына кілейден ет оғылырға 40-тақты сығыныз бұд. Оғылыр текімінгі түйет рахасты ақтыры. Суд жыланы ұраты бірәдігінен көрін күстәрсіне бұрыда шететінестен жақтары ұстырап түрілгі біреге бәрдәді, оны екі сыл тұқары оғылырға сығын ақтырылдарға үрелігі бұпты. Сабатайга чоқ тейбекке қочуылнай кәмтатанамтан туғанатчылары коммуналлы өңінен қатшы нормада кәлі бітін орта қаламатағы прокуратура бұғарды. Нәхілек бағылығар адрыстан кәліліні туратарға тілінне, оттон олырыджы коммуналлы қағайыстыва тәрілтетін орта қаламатағы филиалығар административный жылы көбітілінне. Оны тағынан прокуратура қочуылнайдары сөптек саппас оттуғынан қатшы әргеден тұстақ тәрілтені мәжуйді. Санатар боллаққа нәхілекке білген үйерақ тоқтан тұрар, Оскола хинаға температура нормаға петті әбет. Атын сонынтын, Жукускайға хәтті сколыға 13 класс карантинға барды. Бұтығынан үйерақ управленеті көрігетіндерділер. Опсайынан республикаға аспыт нәделі ұстата, 6 тұхынчаттан тақса кеге тұмны бұта керіп тәбіті бәлетінне, Билджибуд жон ағуғын бір кәрінге бірғына 14-тергі дері хаста қоғылыр. Мантан Улахан аңара ұхуяңы ғыджыр кірачандыр. Роспотребнадзор үйерақ тәрілтетін халаячыларығыр сөпті қарчықтыр мере ұлыналарығыр олы бетер сәтті 10 күнге үйерағы тоқты тұрғысы бәлейдер. Балығынені тұстақ управление контролға тұтар. Білдер әпшестіні дейтел культура онына искусство егетігер олығын үйгіз сылынан абыд. Республика культуратын үтелі ағылығыте Аграфена Макарова ұғын ұрыхан ұрыттан олықтан тұрады. Аграфена Дмитриевна культураға 1912 сыллақтын үлләбді. Иркутскайдағы культурнай сырдатар училищені бүтерен баран, Сахасы сыр культураға министерстві әтігер үлелей кербіті, 1910 сыллақтан Жукускайдағы культурнай сырдатар училищаға ұхуячынын кербіті. Үрдік тағымнақ специалист бұғытынан тұтасын аламыта, онтан үрсіл культура онына искусство колледжігар директорінен үлләбіті. Аграфена Макарованы күтті бір астылағы 90-ні сүрбі бәхіз күнігер чәппергі Халтурин атынан ұлысы 14-5 нөмергер колледж жетер болуға. Тесірігер кәді қағайыстывалағы жон сүйі сылғы ететігер министерстветтің көрілер ғранары ұлан үлетін кәңеттер ұсылуветін тұпсарар кіқтанна. Анығы механизированы қотонныру тұту сайылық тағын техниканың қатшылды тесірін ұлығын саңа тағымға тағарыр. Өнер нәхілегір уантан тақса сылларын бағаны қайыстыва болан оларыр Лукачевскайдар бұлырын 4 миллионы тұй қайыстыватын ғранынан ұлан бейін местілі қотон тұптан кейірбіттір. Саңа сылға атығыласпыт племын ақтара түрін бастықын ерейдерін оғыс-оғыс тоқпыттен қағайыттыра үйерелер. Отыт тоғыс үтті өләқпін, ұланар ұнағым 17 түбі, 12 сүйіне атығыластым, 6-тан атығыластым бұйыл. Оны олағына тұғақ 5 нерей, бей тұғы тұғас, наяқыттан тұғы тұғас ұлдым, пелімен өз үйлер ұлдым. Осының тұғы селігер бұл маны ғыран берелері үші бағай, тұғалақ,
Республика дүнен урата харастанар сирге киирстер өнөрөбөтө бөхөлөктөн 3 километр тейчи турат болан, уанна бөхөлөкө хигер күөл үрөк суага сүйү көрүүтүгөр устуктары үескетере бит. Маныха аныгы хотон тутууларга уу сүйрөр юмкастары туруаран балыгыняттан тақсар солуто болбуттар. Небияка бу чугаханын бияка айбамы суа кохаган. Улатар бутыгар. Энең намы бу дияга улатабыт. Бу саамы шуй ден бу юмкастарларымыт краннан уутамыт анан улатабыт бирин беделеннен улаппаппыт. Энене илүлете чепчетне эхил баланы бу сақта харабытын аңырок бутен багана алакпыт. Нехилекке барыта сүйбетче багана кайыстыба барыттан кенеке сылларга алта кайыстыба. Сөйхи ититин сайдыйтыгар тухуламмыт граннарга тексен бөхөлекке 5 саңы хотон тутулунна. Опса сүйбе крестьянская фермерская хозяйство бар. У нас все это 1001, хлгвар бы 1001. Был от мельтах, курам было. Але им бу күйскө өлөлөк битки зерно фураж, он на камби карма акасты. Билинге тургунан бионикти кул кидде, а биоска заявканнан. Төрөт жарыкпыт сөйхү итиде аныга кеме батыйхан саңа таамга таксан үлө хамнас тарэхэннякти гытылларыгар сөптөөк суоллар арыллан истеннер. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениете Усалдан. Жану тиер тахар үлөнө контролурга чуалан диспетчердер она интернет сервис үлөтүн берадектирин алса консок. Онун көңүлү хукаяныр таксилар утарок сугуустуктарда бутугунан гостехнадзор управление үлөтүн түмүгүн тахар армуняка этилинне. Төөдө кекке устук баарын үрдүнөн тустах управление гибидет үлөхеттерин кытта таксистер берүү керилүүнү ыйталлар. Былырын 205-тан таксарый да бар бүтөт түмүгөр 100-10 суммага старап сурулубут. Маны таанан гостехнадзор Максим ден интернет сыгырылак такси улуспатын кытта бир бөлөлөр договор түшөрсөн тураллар. Билгени тен негативне индрайвер салалты төкөрөр. Күн бүгүн 6 тыгынча 303 чахны предприниматель Жону Тиер Тахар көңүллөх. Категория Д, да? Бокка сиэппет итиге буспут үлүйбүт ырахтарганан үрдүк технологиялах оборудованиянын туган ыктыра. Республика тагы 2 номердеги балыга жоговай салаатыгар Якутск энерготарилте Ахмал үлөтүнөн тери баастаак жонго анаммыт орунулан берди. Морона агас баастаак жону огонум тиргете багастаак ортодугар теллеган анныгар кумак курдук бытархай тектери салгынынан көтүтөр. Онун ырхак бэй яахынын билбекке былы түрдүгөр хытарды сананар. Брастар телеринен энтинима Бас түргенігі хоргор көмілігер ұрут бәделіне асы беске өрінір тұрбұттар, олар әрі ұстықләне барытын персоналын ұрыра дейлер. Нидерланды дендай дуган холу тұры. Он сығанаты баллағана бігеге хаққовай бұтақ тағарда қат 4 миллион тұртаққа саныла бір ұрын. Кені баллағана кеге құлғыра ұлыхан ажоқтақ кеге бұлыққа хатарын күрдік балар. Хәпті, онан ұлыхан маңны нағырусқа тұлыққа берілі бәді. Умай бұт Тох тригер баскар. Олегим была она кихака гырыта кетчер. Онна охоргор түргенник охон хэп. Тоғыда тақына постоянно халгын берілді тұрыр. Татта Луғыныты көл бағылығын кубагар волейболға турнир бұл хеттес түгілін үрдік тахымға ұтылында. Ағыс ұлыстан 13 команда кәлін көн көрісті. Турнир аммалы ұғыр ұтылар спартакиадағы сөмірдәхін еніне болан күріқтахи өссі көркейді. Турнир өрүүдө бастыгнары түмөр бу сырыга эмне төхөдө алдыңгы терелибит күрөстехине кытта алтыстар куруу кыттар чурапчылары аммалары намнары меңелери томполору серге быйыл 200 төгүлүн өмөкөнүр кене аң бастакытын өлүөхна лугун командада келен оннеото ахайрын улустарын командалары буруккута кураттар алда ленискей өкүстө куракута командаларына курутун бастыгы болса теңге кишилери муну кыйылды бигини бердир Айкарите ханылы атақ соғынлақ жон бара волейбол бүтін аймағы жекергені ұмсығытары көхінне. Жұрапчыға ені бей Филипповтар енекі көңі болақтарына тағаталарға бүкіректігіге турнинген фамилия әлбәқті кейлінне. Убайдара Иван Капитан ағалара Назар Суджия ені бейлер Гера Ариян ұлыс чехін көміскәділер бейрі ұсту жон бейрі өрене әтчі еккен мәчігіден хеткіз кластын үлгі елдер. Сборная члена. Потом там могла была фути то. Это лерта. А вот я мне совет по этой речи. Он на мне. Потом он не ужинил. Я не кинул кора да. Бастан камсаны ирутя тахсан каптачы бүгү бүтэхке дире ыкпу тыңахана хоуны күрөчүнө астыннардам. Улхан катыгы кенеттен финалга соочу чурапчыны кытта өлү ыхмет алыстам. Спорт уната чурапчы денөйдү бүлү чиңете бигергетен ыгылдар бут икки партияны ылан колкутук кыйдылар. Мақтанақын барам татыл ұғы бар, оның бағалықтары ғырданы. Олар кенелер бұдығы ұғырықтығының орындар
Онан нам улуга үхү сөйлөхме 2 болудар кыйылак чурапчы командатын Касибирги ойночуда бириз бұытынан бензопиланы тутта. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Сағат Ревиденеде, Татта. Бүлі-бүлі көрдіғақ нардағы болуға сұтчата бүлі қорадығыр көрісті. Манна сколы қолырын еккердігар Саха Кавын сүймердер түхіме ғайтылынна. Төт ұлыс қамандыда бастың атылыр ғын керісті. Сихили, кәлір сүйшекі көрін. Эдинник кардах нардах бүлү бөлөк улустарын оголорун 9 командада 2 күн устата Саха КВН 10 жылдарын оригинальный этабыгар күн көрүстүлөр. КВН дин үшөй дин догурдуху басын туран. Албах эрэ догуттар бэрэхтэйрин. Бу шуткалар бутын эттэкка бу хорохторын атын хорохторын бу жиннах бу олохотух бу анас бутын интокуйдуут. Он Джоннер какой лапалом курдук, он на хантандане уоран инел баккаде курдук, бартын бэв тукой дуут. Быйыл онықсыз түгілін ұтылар кывыын күрегара 6-10 тақсоғы күтінна. Олар 2 күн устата 5-тен 1 сергек нөмердері көрдерін көрәтчілері өрттілер. Ата бұ районы Габастан кәлі бет. Әлхейнлыхан хетихи білген лық бұтянуын, үші кейдеріне бет. Ата финалға барық бұдан бары, конечно. Мұта бұ Муммуттар дейін бүлі ұлығын қалбақы ұсқолатын оғылырын қамандыды. Номну көвігін оңылыры көрсеті елақтар. Бұда сырығы муммуттар бәйлерін үшігі өріттерін көрдерін қиылағынан тағыстылар. Улысқа үсті бастапыт, регионалынығы бастапыт, бидді бастапыт. Онына республика полуфиналға бұлырын түнчі ламынтыды лақы екесместі олды. Бұйылғы тылдыбыт Саха КВН 10 жылдарын ұтчат онына жекірген политикатын әдделі әкенне ұлыстағы өйрағыры управленеті тәрейен көгілен үтті. 10 жылдар түміттерінен қиылақтар аны республиканскі этапқа күтті барықтыра. Анна Васильева, Александра Хабычарова, Никитий Колесов, Саха телевидениеті бүлі. Оны түмікке бүгін кейхә сүрін беребетер тақсар сонынары қылғыстық білгендерәбін. Құтылыстарға кіңгі солың ұғылы легінен ұттық терділдейті бұтарыр. Қандық ұрайыңы орды құстық балығын еуескәді. Кәкке ұлысқа ардай ағылақ мен әктәді. Аңардас нүрбаға сүрбі төт бір ағылырыттан бір сылығығыр 16-тын бұлтатылыр. Бұлыргы маниеттар, кумағы қатчылар, аратчағы 10 үрі келгеді. Жүкұлысқай 17 нөмірді ағыз қолатығар коллекционердің ғыстапқалара аңбастықытын өтілдір. Мучаска сақалы тылынан тақсыр сону мөтетеннек, салғы беріне Павел Танин ұтар, бігі беребетін көтетімен, әтенге болын, көрсе қадері.